Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethanponji abang neli Sami Sermelin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan sita kardom pipajir-iklo, kardom. Khakrajan along humni ahem ajo apor malom habit mate ingnam ingnar phalangno pi-et. Inut Ravindra Pandit pu keche aso aron re pen Karbi Anglong arlo kulat kangpu. Rongmongve KCS pen 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sikdang pon. Khakrajan along humni ahem ajo apor malom habit mate ingnam ingnar phalangno pi-et. Lakha 24 Deopani constituency keparlo pon Khakrajan ahavar ajo porphai 1 apor malom habit ingnar humni ahem phangno pi-et, laso ajok hem ahemphu atum aning ke-oi renti hangjolo. Lapen kesung kepho atum ahem Deopani constituency a MAC pada pada birta kelong pen humri damsi ning pathe dekang pusi ahem ahemphu atum pen pherangke atum kahumri dam ahut chethan pon. Lapen alanglitum pen choningri alamthe ke lahenlo. Local MAC akehai Sorbon Kumar Telenga, alangli nelitum akeduk kesung alam nangmatha pen nangkerapdunji aphansi birta chatai along pen choningri ponlo puta ningje pon. Rongagora pen Anilson Rongpi report, The Leading Site News. Inut Ravindra Pandit pu keche aso aron re pen Karbi Anglong arlo kulat kangpu. Sonsi West Karbi Anglong Hamren arongsopi along inut Sukur Ali pu keche aso Karbi Anglong arlo kachongdat pu amen pen ningkan 14 dosi inut Ravindra Pandit pu keche aso aphan Karbi Anglong arlo chevansi Hamren Old Market along bike garage akulat thang aron alo avepin pensi kulat ingpu pondetlo. Sonsi adai kedo Sukur Ali aphan pherangke atum pen karjo ahut nangkachethandun ateng ke Hamren Town Committee CEO Jiten Singnar pensi bangso kulat kangpuji aphan chingki chethan pon pusi nangpachinidun. Bonsita hapu Karbi Lo Charli Asong KSA klembangphu Timothy Rongpi ahin pen kaningje pon ateng ke kedamtang 1952 aningkan aphrang kevang akeche atum abangke trading license sitame pipondet. Bonta 1952 aningkan aphi kevang akeche atum aphan abangke trading license pi-un-e pusi than pachini pon. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, The Leading Site News. Sukur Ali puke ladak Hamren along nangkachongdat ningkan 14 dak dolo pu. Lasi alang konat ajakong kelong pensi anut kaprek kevan pen dak dukan kangpu ajakong kelong ma? Lapen laso aron do ma nanglitum KSA kachari ahin pen kipuji ba? Labangke neli kachechar ba neli chinidam ateng pulote pining ansi pining ningkan 10 ba ningkan 14 pulote labangke aron ave. Athe Sixth Schedule area pulote, as per constitution pulote hala 1952 ateng pensi kelang lang. 1952 pen aphrang an kevang atum aphan ke dak pine voter ID ba voter list lapen kaprek kaprek bhabe para along sitame jakong pipondet titi. Lapen aphi kevang atum an bang 1952 pen aphi an kevang atum aphan ke pilongle pusi aron along kedo. Lasi laso aron along tokdet aphi ta pu vangbom vangbom pulote labangke influx abang ilitum khang un-elo. Lasi influx kekhangji aphan pulote ilitum abangke la trading license kipi, voter list, voter ID, la voter list ke along pen itum kethap pon, labangke pavedetlo pulote itum abangke khang unji. Sitame non ason ladak town committee pen ta NOC avelang, council pen ta trading license ta avelang. Thangnat aproman potro ladak avepin lang pensi ladak beha bepar nangklem pu labangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke mantuni ta kroidun thekthe lapen kroidunde. Lasi non nelitum abang alanglitum aphan pulo, jitu nangtum kagos process hitik, kagos longlok hitik abangke labangso dukan abangke ingpu longlelang. Lapen Kagos kipi atum aphan abang ta, authority atum aphan abang ta chiningri abang lalo. Jitu nanglitum koson pensi kagos kipi nangji ma as per law, as per Sixth Schedule constitution ateng pen nanglitum pinon. Aron kapethiji ta government, aron karkani ta government pote labang ke aron kibi ta ale avedetpo. Lasi aron kopi ma kethik hala abangsi follow nangpo, hala pen abangsi chari nangpo, lahelo nelitum a-demand abang ke. আচ্ছা, কাৰেণ্ট কেনেকে কানেকশ্যন কৰিছে? কাৰেণ্টটো আমাৰ ঘৰ মালিকনিৰ পৰা লৈছে। ঘৰ মালিক নামটো ক'ব নেকি? কিলিংনি বাইদেউ। কিলিংনি। নামটো জানে? নামটো মই ভালকে নাজানো। তেখেতে কিলিংনি বাইদেউ বোলে, কিলিংনি বাইদেউ বোলে কয়। ঘৰ কোনে বনাইছে? ঘৰটো আমাৰবিলাক নিজে বনাইছে। আপোনাৰ নিজে বনাইছে? অ, নিজে বনাইছে। তেখেতে পাৰ্মিশ্যন দিয়াৰ কাৰণে আমি বনাইছে। মালিকে পাৰ্মিশ্যন দিছে আমাৰ কাৰণে, এজন বনাব পাৰে, সেইকাৰণে আমি বনাইছে। দোকান কৰিম বুলি কৈছোঁ, পাৰ্মিশ্যন দিছে, সেইকাৰণে আমি বনাইছোঁ। পাৰ্মিশ্যনটো কোনে দিছে? বাইদেৱে দিছে, দোকান বনাব পাৰিব নাই, বাইদেউ কৈছে। ঘৰৰ মালিকে দিছে। অ, ঘৰৰ মালিকে দিছে। এতিয়া আপোনাৰতো এইটো মাটিটো ভাড়াই ভাড়া, ঘৰ ভাড়া দিম আমি, ঘৰ ভাড়া দিম। কিমানকে কৈছে? এতিয়া একো আলোচনা হোৱা নাই। সেইটো একো আলোচনা হোৱা নাই, ঘৰ ভাড়াটো দিম। হয়তো জাগা লাগে, আমি দোকান কৰিম, ঠিক আছে, বনাবি বুলি কৈছে আমাৰ কাৰণে। আপুনিতো ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত থকা কিবা 10 বছৰ বেছি হৈ গ'ল। অ, 14 বছৰ হৈছে মোৰ। 14 বছৰ হৈ গ'ল। অ। নিয়ম নীতি কিবা কিমান জানে? নিয়ম নীতি কি কি লাগে এইটো কি জানে? এতিয়া বৰ্তমান নাজানাৰ কাৰণে আমি এইটো খুলি দিছোঁ। হা। নাজানাৰ কাৰণে নিয়মটো কি লাগে বস্তুবিলাকতো নাজানাৰ কাৰণে আমি খুলিছোঁ। এতিয়াতো গম পাইছোঁ, আপোনালোক আহিছে, মিডিয়াবিলাক আহিছে, এতিয়া গম পাইছোঁ। এতিয়া কাগজ পাতি ওলাই পেলাই যদি ওলাব পাৰোঁ, তেতিয়া দোকান কৰিম। যদি নোৱাৰোঁ, তেতিয়াতো আমি নকৰিব নোৱাৰিম, বেপাৰটো কৰিব নোৱাৰিম। হা, যদি আমি প্ৰমাণ পত্ৰ ওলাব পাৰোঁ, তেতিয়া বেপাৰ কৰিম, নহ'লেতো আৰু বেপাৰটো আমি বন্ধ কৰি দিম, কৰিব নোৱাৰে। আপোনাৰ নামটো এবাৰ কওকচোন। মোৰ নামটো শুকুৰ আলী। গাঁৱৰ ক'ত? গাঁৱটো মাধৱপাৰা জুৰিপাৰ। ইয়াত থকাটো কি কৰি? মইতো ৰাজমিস্ত্ৰী হয়। ৰাজমিস্ত্ৰী। অ, পকা কাম কৰে। আপোনাৰ নামটো কওকচোন। মোৰ নাম ৰবীন্দ্ৰ পণ্ডিত। ঘৰ ক'ত? মোৰ ঘৰ মাধৱপুৰা। কেইদিন হৈছে ইয়াত থকাটো? মোৰ আজি 3 দিন হৈছে আজিলৈ। এইটো দোকান চলাবৰ কাৰণে হয়, আহিছে? হয়। কাৰ লগত আহিছে? মই শুকুলাৰ লগত আহিছোঁ। আপোনাৰ বন্ধু নেকি? মোৰ ঘৰৰ লগৰে। Rongmongve KCS pen 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sikdang ponbom tanglo. Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe, kachingrum henlo khei ale, labangso athepi ateng pen aningkanvang ason thakthaksi, pini lethot sitame ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje amei niphai 10 pen chengponpo Rongagora High School pathu aklam along. Rongmongve Karbi Cultural Society, KCS pen chepatirpi ponsi Rongagora High School pathu aklam alongsi dangpon bomlo. Rongmongve KCS meiphu Sar Manik Kathar lapen kongchunbang Sar Dorsing Kramsa lapen Reception Committee meiphu Thare Tenzing Bey atum pen labangso amei kesik kedangpon aphuthak birta angton pen arjupon sinang. Tangte pini nanglitum dak ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan mate laso akam keklem ardi kachipi ponji aphan pen chenglok nangtum alir acham kipi pen non tangkai kai ason lo ma? Kardom media bitung aphan kadokave aphanta. Si ahoklo, nelitum along ladak ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Rongmongve KCS Zonal Committee pen patirpi pon along. Nelitum pining abangke keklem kedam an sitame paphrang ulo pusi chetheklo. Athe nelitum chiklo jon aphrang pensi la tirikam amei mate reception committee seng pen non an abang nelitum penang chetheklonglo, non kechun lo pusi nelitum chetheklonglo. Sitame longlongni asap sup dolang labang nelitum non klem pon bomlo. Lasi nelitum ning chethepik chunpo pusi ning chethelo. Dak nanglitum Rongmongve Zonal Committee pen kepatirpi pon, nanglitum dak kepachun ponji pining la 32 along pachun ponji aphan financier mate dihin amo anatthu aputhak alam than ningje ma? Dihin amo anat pulo tangte chelanong te dak nelitum siksa ulongsi dolo. Ladak non ta dak nelitum area sakri kachoklem atum pen danglok pen an rong arat atum kachirung pensi non ta kam kadokave kepachun pon pine bomlo. Seta Hini abangke non neli kachiningri kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council anpar setame Karbi Jutang Asong Tiripi amei atum aphanta neli laso nanglitum media hoi pen chiningri kangtung lalo. Si ateran, mane havartin aphanta kerappi puke nelitum arjulonglo. Seta chuning ta isi nelitum along ko-an lone labangso abang, nangkelong kelongle laso abang ta nelitum la-an chinidundedetlo. Dak havar amei pen abangke. Seta jano nelitum ladak abangke Socheng Dhenta puta havar amei pu along pensi nelitum non Rongmongve ta havar amei, rong aje bilo, Langkhang ta havar amei rong aje bi lapen Parkup ta lasonsi havar amei arong aje bilo. Lasi dak nelitum kethom havar amei arong aje bikok pone pine seta nelitum ladak ko-an ma labangso, council pen danglok, la KCS Central Committee pen setame kerap pu abang ko-an ma kedo nelitum laso abang theklongle seta penang nelitum nonpu na ningthe do penang abangke, council pen setame mesen pen nelitum aphanta ladak kerap abang nangpi pen labangso nelitum arong aje mesen pen kepachun ponji along cherap chetudunpo pusi ta non ta ningthe do. Ta non abang Dihin amo abangke nelitum siksak tik alongsi dolo. Non setame, Tirikam amei atum abang chepadukpik ajoinesi non setame ladak alanglitum rong along rong asar pen dam pen lapen chek inghin phelang kadokave rong arat pen loksi kepador pon pensi non kam klem pon bom along dolo. Lasi si un-an abang Karbi Anglong Autonomous Council ta la Rongmongve havar amei aphan setame nangkelang ponji aphan Dihin amo nangkerap ponji aphansi neli ahin pen chiningri pon. Pini dak nanglitum, 17 nong Socheng Dhenta Rongmongve havar amei mate Riso Nimso Rong Aje along pining ke asengkan la non kevangji ingdeng 32 laso, angdeng along mate laso asengkan along nangtum kepachun ponji aphan ladak kachesik kachedang pon aputhak isi thini thani dima. Oh, neli, men Manik Ingti Kathar, Rongmongve Karbi Jutang Asong ameiphu. Lasi ladak pining abangke ingdeng 32 angdeng aphan Rong Agra pathu aklam nangsi paman ponlo. Labangso arong aje mesen pen pachun ponji aphan pusi nelitum rong asar basar atum pen chingki chethansi non hem kekim kerang kadokave klem pon bomlo. Non penang an nelitum kekim kerang akam ke ketang ponsi onglo. Lasi labangso arong aje aphan Socheng Dhenta pen Joyson Terang Daily Report, The Leading Site News. Pini abirta lapu-ansi kangton pon iklo, nanglangdun ikbomtha The Leading Site News. Dome thakme, kardom.